Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Zapraszam Ciebie i siebie na niezwykłe wydarzenie, pełnię w domu Panny. Oto pełnię Księżyca, która ma za zadanie, bo Panna uwielbia zadania, nas zorganizować, a dokładnie przygotować każdego i każdą z nas do całego roku w nowej wartości, w nowej liczbie, w nowych przekazach, przygotować do sezonu, przygotować nasiono do startu, a nas do tego, by cały rok miał odpowiedni wiosenny rozpęd. Oto co należy przygotować. Jeżeli jesteście rytualistami i jesteście dodatkowo w posiadaniu dzwonka Kosi Ziemia, przygotujcie go proszę na te warsztaty. Tak samo jak każdy inny dźwięk żywiołu, ponieważ każdy z nich będzie miał dla siebie chwilę. Dlaczego? Dlatego, że nowa Ziemia potrzebuje nowej pasji w sercach ludzi, którzy jeszcze z tą pasją się nie połączyli, a więc nowego ognia. Potrzebuje nowej wody, potrzebuje, by popłynęły rzeki czasu o tym, o czym nie płynęły nigdy wcześniej. Dla ludzi, którzy nie poznali w tym życiu, ani w poprzednich pięknej miłości, teraz jest czas na pierwszość. Pierwszość, której nauczyliśmy się od przebiśniegów, której uczymy się od wszystkiego, co następuje wiosną i uwaga, która dla wielu z nas jest najtrudniejszym wyzwaniem. Tak oto bowiem ludzie oficjalnie boją się zmiany, a pełnia w Pannie jest takim momentem i taką możliwością planetarną, kiedy ci, którzy tego strachu do tej pory nie zdołali pokonać, będą mieli taką możliwość, właściwie można powiedzieć, w mgnieniu oka. Dlaczego? Dlatego, że Panna pyta o konkrety. Panna wymaga konwersji z duchowych wartości do wartości materialnych. Wymaga organizacji. Wymaga tego, by wszystko, co jest robione, było użyte w sposób dobry, poprawny, sprawiedliwy, właściwy. By powróciło do każdego, kto wysyła energię w sposób oczywiście zgodny z najlepszym. I w związku z tym Panna bardzo dba o równowagę. Jest to w tych energiach planetarnych, w których się znajdujemy, po tak potężnych aspektach, o których opowie Wam, uwaga, wenusowe sprawy. To jest taki kanał na YouTubie, który prowadzi niesamowita dziewczyna i mimo tego, że zapraszam Was w tej chwili na moje warsztaty, to szybciutko sobie wpiszcie w YouTube'a dokładnie wenusowe sprawy, bo dokładnie od niej, uwaga, pierwsza wskazówka, dowiecie się, dlaczego 25 lutego został właśnie datą Power Night Mario Magdaleńskiego, zaś 27, czyli pełnia, posiada całą moc wtedy wytworzonej energii. Co dzieje się w planetach, co dzieje się na niebie, że ta pełnia, do której się wszyscy teraz takim żwawym krokiem zbliżamy, przyniesie zmiany. Słuchajcie, jeżeli jesteście w swoim życiu w długofalowych planach, ta Panna, która patronuje Księżycowi, spyta o konkrety. Ten śnieżny księżyc, lodowy księżyc, ten, który jeszcze nie zwiastuje niczego nowego, ale ostatecznie zamyka rozdziały za tym, co skończone, ten księżyc przygotowuje nas przez właśnie wartości, czystości, jasności, pierwszości do pięknego, nowego życia, które rozpocznie się, które rozpoczyna się właściwie z promieniami słońca niosącymi tą właśnie już wiosenną, arielową wartość. Bo tak oto anioł lutego, Amixier, oddaje w kolejne anielskie królestwo i zaopiekowanie energii miesiąca. I wówczas można powiedzieć, idąc tą stylistyką, tak samo jak podsumowując, co się dzieje w naturze, wszyscy przyspieszamy. Wszyscy stajemy się również uważni na to, co dzieje się wokół. Dlatego proszę Was, żebyście przygotowali swoje ołtarze, swoje dzwonki, a nawet swoje instrumenty. Będzie czas na połączenie się w motywie muzycznym, będzie moment na to, by razem stworzyć dźwięki, razem połączyć się i dać coś od siebie tej ziemi, dać
temu światu energię rozpędu, energię melodii, energię myśli na proces, który teraz już nie planeta jako ludzie, a planeta jako miejsce i czasoprzestrzeń do życia przeżywa. Kochani, wszyscy jesteśmy w bardzo głębokiej transformacji. Widzicie to zapewne po wszystkich ludziach wokół, widać to po dzieciach, widać to po zwierzętach, widać to również po roślinach, jeżeli ktoś wie, jak obserwować. Oto świat otrzymuje nowe kody. Oto jesteśmy w takim punkcie, kiedy rekombinujemy się wyżej, reorganizujemy się. I szczególnie specjalnie używam takiego niepoetyckiego języka, bo jest to język Panny. Jeżeli jesteście notatkowiczami, jeżeli macie zapał do właściwie zatrzymywania wiedzy w księgach cieni i do tego, żeby gdzieś tam sobie ten motyw, który zapamiętacie, zapisać, śmiało przygotujcie kolorowe długopisy, będzie dużo rysowania, będzie sporo symboliki, ale przede wszystkim będzie bardzo potężny rytuał, który również może dać Wam coś szczególnego, jeżeli, uwaga, przygotujecie listy, koperty, długopisy i to, o czym zazwyczaj piszecie na co dzień. Czy to są takie, powiedzmy, markery, czy to są ołówki, chociaż o tym będzie też wyjaśnienie, przygotujcie. Ponieważ Panna, jako znak skrupulatny i można powiedzieć zodiakalna patronka pisania, będzie miała coś szczególnego do odblokowania dla Was w rytuale, jako energia pomocnicza, sprzyjająca, jako dom, który rozdaje obfitość akurat tego dnia, w całą moc księżyca. I uwaga, jeżeli macie blokadę w pisaniu, blokadę w tworzeniu, blokadę w wyrażaniu siebie słowami albo blokadę, która sprawia, że nie możecie się zorganizować, zapisać w kalendarzach, że macie jakąś taką trudność niewyjaśnioną z takimi rzeczami. I uwaga, śluby milczenia, bądź cokolwiek, co ogranicza czakrę gardła, bądźcie. I uwaga, kochani, jeszcze jedna taka miła wiadomość. Każdy, kto ma tego dnia urodziny, oczywiście jest zaproszony przez nas, przez Akademię Ducha, jako szczególny gość. Pamiętajcie o tym, że urodziny to jest Power Day. My oczywiście świętujemy codzienne urodziny, ale Power Day to coś szczególnego. I jeżeli chociażby jedną z godzin swoich urodzin Ty pragniesz spędzić w magii, to wówczas jako osoba w mocy, jako osoba, ku której naturalnie wtedy płynie energia i która jest w celebracji, możesz uczynić po prostu o wiele więcej. Więc odezwijcie się na warsztaty @akademiaducha.pl i dajcie znak oczywiście, czy jesteście na pokładzie. Przy okazji Panna również mistrzyni sprytnych rozwiązań. Jeżeli nie macie środków materialnych na wymianę za czas, który my Wam damy, przygotujcie się na innego rodzaju wymiany. Drugie zadanie domowe podczas jednej zajawki, kto bogatemu zabroni. Wpiszcie sobie wymiana Akademia Ducha w Google, zobaczcie, jakie filmy Wam wyjdą, jakie artykuły i podążajcie za kluczami i wskazówkami tam. Pamiętajcie o tym, że my jesteśmy po to, by Wam otworzyć z powrotem drogę do magii, a nie po to, by ją zamknąć na 4 spusty i być tymi wróżbitami, od których Wasz świat zależy. Twój świat zależy tylko i wyłącznie od Ciebie i ta pełnia w Pannie, moim głosem i dźwiękiem tego dzwonka Ci to powie. Jeżeli chcesz wiedzieć, jak bardzo szczęśliwa i dobra jest ta wiadomość, spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania. Tymczasem pamiętajcie o tym, że 25 Power Night Mario Magdaleńskie, czyli organizujemy się w sposób wysoko rytualny. Wszystkie kapłanki są proszone o to, żeby się zorganizować na to Power Night i tym razem na te warsztaty jedyną możliwością dostania się jest zakupienie czegoś u artystów, którzy produkują dla nas przedmioty rytualne. Czyli macie i zaproszenie, i oczywiście przedmioty, które zakupicie. Pamiętajcie o tym, że tak jak wspominałam wielokrotnie, energia do wymiany jest potrzebna, żebyście dali dowód materii, że chcecie brać w tym udział, by mogło to zadziałać również na Waszą rzeczywistość w materii. Jest to logiczna brama i otwarcie pewnej gęstości komunikacji dla energii. Jeżeli chcecie sobie tylko posłuchać,
zgłupia frant, to oczywiście pewnie, że jest taka możliwość i zawsze ją znajdziecie. Natomiast sytuacja jest taka, że to tak jakbyście chodzili na studia i nie byli na te studia nigdy zapisani. No oczywiście możecie chodzić przez 5 lat, czy przez 10 jak lubicie i pewnie nauczycie się wielu mądrych rzeczy, ale czy możecie zdać egzamin i otrzymać jakikolwiek dokument mówiący o tym, że ukończyliście studia? No nie. Tymczasem w Akademii Ducha nie chodzi o certyfikaty i nie chodzi o dokumenty. O dokumentach rytualnych będzie nieco, bo to oczywiście kwestia panny. Natomiast pamiętajcie o tym, że jeżeli potrzebujecie 100 dyplomów, na których jakaś mądra pani napisała swoje imię, żebyście mogli czuć, że możecie pracować dla ludzkości, to nie możecie. Bo kiedy pracujecie, tej mądrej pani nie ma w waszym gabinecie. Jesteście tylko wy. Więc podczas tej pełni nauczycie się, jak wypisać sobie pozwolenie na zrobienie w życiu wszystkiego, do czego jesteście przeznaczeni i co jesteście tutaj spełnić. Przygotujcie piękny papier, przygotujcie, tak jak wspomniałam wcześniej, długopisy i spotkajmy się po aktywnej stronie granicy działania. Miłość i moc, miłość i moc, miłość i moc. Oczywiście.